should be no bullying of one nation by another nation. We are all equal. Basakhala ezimantsiyane abahlali baseMpompini eMonti nabadilizelwe amakhaya abo izolo kanti namhlanje kudilizwe amatyotyombe eNtabosuko. Asinazo nendawo zolala. Eyona nto ibuhlungu ke ngoku ndikwinyanga yam ye-8. Ndiyazibuza uba ndingabeleka ndizawubeleka ndimthini lo mntana. Sixolise ke mawethu basakhala ezimantsiyane abahlali baseMpompini eMonti nabadilizelwe amakhaya abo izolo kanti namhlanje kudilizwe amatyotyombe eNtabosuko. Umuzazi uthi uneqala noma unenjongo yokwenza into engaqondene nomthetho emgwaqeni kulindele ukuboshwa. Isebe lezothutho kuzwelonke likhokelwa ngusekela mphathiswa wezothutho uMkhuleko Hlengwa liye laphehlelela iphulo lokhuseleko ezindleleni eMpompela eMpumalanga namhlanje. Sinamkele kwindaba zethu andame ndodwa andamba nophumza sikhumba noyitolikyo lwemilo ezandla Bhotani Mzontsundu. Mongameli weli umnumzana Cyril Ramaphosa uvale enye yeengqungquthela ze-G20 nebigxile kwimiba yezentlalo nebibanjelwe eBoksburg ekurhuleni kwiMpumarandi. Okuzana njengoko eli liye lafumana imbalelwano esuka kwiMelika isithi za kuyiphikisa nayiphina ingxelo edandalazisa ukuba iziphumo zale ngqungquthela yeenkokheli ze-G20 neza kubanjwa kule mpelaveki kufikelelwe kuzo kuvunyelwene ngamxhelomnye. IMelika ibhala le ncwadi nangona iye yagqiba kwelokuba ingabi inxalenye yale ngqungquthela ye-G20 kodwa umongameli Ramaphosa uye wamentla namhlanje sithi eli alizukutsalwa ngempumlo lilizwe laseMelika kwaye kuza kuvunyelwana ngamxhelomnye ngeziphumo ze-G20 ngaphandle kweMelika. Umongameli weli uCyril Ramaphosa uthi ilizwe loMzantsi Afrika aluzukuzibona lisisicilelo salo naliphi na ilizwe eliza kuthi lizame ukutshitshisa iinzame zeli lizwe zokusingatha ngokuyimpumelelo ingqungquthela ye-G20. It cannot be that a country's geographical location or income level or army determines who has a voice and who is spoken down to. And it basically means that there should be no bullying of one nation by another nation. We are all equal. Uthi nokuba kumnyama endla ilizwe loMzantsi Afrika liza kumilisela amehlo alo kwimpumelelo kwakunye nokuphunyezwa kweziphumo zengxelo yale ngqungquthela yenkokheli ze-G20. No matter the headwinds, no matter the geopolitical shifts, no matter the challenges, we will keep our eyes fixed on the horizon of progress and shared prosperity. Kusenjalo khangayibethise ngoyaba ke neyomkho wokuxhatshazwa kwabantu ngokwesini watsho esithi lo ngumngeni ekufuneka ukuba uliwe ngawo onke amasebe karhulumente. Here in South Africa, we do have a challenge of gender-based violence, and the women of our country are crying out that they need much more focus on the issue of gender-based violence. They need protection, they need support, and they need assistance, largely from their government as well as from the men of South Africa. Umongameli Cyril Ramaphosa umemelele kumazwe asakhasayo ukuba axhaswe kwaye abe yinxalenye yengxoxo yemicimbi ephambili kwingqungquthela ye-G20 kule mpelaveki.
Somashishini wasemntla-ntshona nokwabizwa ngokuba ngumntu oqinisekisa uqhagamshelwano kubuntlola bolwaphulo-mthetho uBrown Mokgotsi uphekwe esophulwa namhlanje kwikomishoni kaMadlanga ephanda ngezityholo ezinzulu zolwaphulo-mthetho, ukungenelela kwezopolitiko kunye norhwaphilizo. UMokgotsi uye warhoxa kumabango awenza ngaphambili aquka izityholo zokufumbathisa, ze wavuma ukuba akanabungqina bupheleleyo kwizityholo eziliqela ngakumagosa aphezulu esipoliseni. Ukuthembeka kukaBrown Mokgotsi kuqwalaselwe ngelibukhali namhlanje njengoko ebephekwa esophulwa ngemibuzo kwikomishoni kaMadlanga. UMokgotsi nobekhangeleka ediniwe bonakalisa ukungazithembi, uvumile ukuba khange abe nabunyani kubungqina bakhe. Commissioners, yes, I lied in executing my duties. My conscience, when signing this affidavit, I took an oath in front of that particular police officer, that commissioner of oath, knowing that it's a lie in executing my duties. That's correct, Commissioner. Kubekho ukungangqinelani kweenkcukacha zakhe ngokuphathelene nokuba wayehlala eChiawelo eSoweto kusini na kunye nonyaka azalwa ngawo. Oku njengoko ikomishoni bezama ukuphikisa ingxelo yakhe ethi waqeqeshelwa ezobuntlola. Do you have any form of intelligence gathering training, any formal training? Landenstein training, yes. Formal, you mean with qualifications? Yes. No. You don't have qualifications? No. The training was different. Le komishoni ithi izenzo zikaMokgotsi zokucebisa umchunu ukuba ahlawulise intloko yezobuntlola uGeneral Dumisani Khumalo zazikuphazamisa umsebenzi wamapolisa. Do you accept that on its face, this is you interfering with police matters at a high level, on matters that have nothing to do with you or your community in the Northwest? Do you accept that this is interference in police matters? This should not be misconstrued just because it's Minister says. Even if it was like the former Minister Vicky, I would call him. I would send him messages. It's not in this that because of Minister says. Mr. Mokgotsi, I'm being patient. The case in Cape Town had nothing to do with you. It had nothing to do with your community. And here you are advising a minister to charge a senior general in the subs. I'm saying to you, that is interference in police matters. Commissioner, it means you are suggesting to me what happens in the Cape Flat, people being raped and killed, has nothing to do with me and the Commissioner. Ikomishoni isaqhuba. Lowo uyintloko ejongene nokunikezelwa kwethenda kwinkonzo yesipolisa uNjengele Molefe Fani uvele phambi kwekomiti yesikhawu yepalamente namhlanje nalapho beyocacisa ngendlela inkampani kaKate Matlala iMedicare 24 Tshwane eyafumana ngayo ithenda yenkonzo zempilo exabisa ye-360 million rand ngoJuni ka-2024. uNjengele Fani uthi zonke inkqubo zalandelwa phambi kokuba uKate Matlala afumane le thenda kwaye zonke izinto ezigwenxa ezivelayo kubona bazokuzazi kamva emva kokuba zivezwe ngamajelo endaba. Iphinde yathabathisa kwakho namhlanje ikomiti yesikhawu yepalamente nephanda izenzo ezigwenxa kwinkonzo yesipolisa nakwinkqubo ezobulungisa kweli. Oyena mba ubutshisa ibunzike namhlanje ngumba wethenda kaKate Matlala exabisa i-360 million rand awayifumana kundlunkulu wamapolisa ngoJuni ka-2024. Ingaba wayifumana njani uKate Matlala le tender? On the 19th of February, the bid was closed. Only 22 bids were received, and Medicare 24 Tshwane district was one of those bids that were received. Just to pause there, so 22 bids were received. Yes. One of the bids that was received was from Medicare 24 Tshwane district, which is the company that was essentially owned by Mr. Matlala. Correct. Kukwavele ukuba emva kokuba iqoshelisiwe le nkqubo yokunikezelwa kwale tenda, umkomishinala wamapolisa kuzwelonke wavakalisa ukuba kukho inyawo lemfene kwisatifiketi sale nkampani kaKate Matlala
iMedicare 24 Tshwane. And what the National Commissioner indicated was that this gentleman from IDAC had raised concerns that there was Medicare 24 Tshwane did not have a valid tax clearance certificate and had been blacklisted. Lowo uyinhloko ejongene nenkqubo yokunikezelwa kwethenda esipoliseni uNjengele Molefe Fani uthi yena wayesekhefini ngethuba umkomishinala wamapolisa eveza lo mba wokungaqini komnqwazi ngenxa yesatifiketi sale nkampani kaKurt Matlala. Yeah, he had not spoken to me. He had spoken to the official in my absence. I was on leave at the time. And National Commissioner was assured that there is nothing untoward with regards to the evaluation process. uNjengele Fani uthi yena wayengenalwazi lokuba kukho ukurhuqisa umrhaji ngale tenda kwaye wayengamazi noKurt Matlala. Ibhanki nguvimba iyehlisile inzala kwimali-mboleko nebolekwa ibhanki nge-25 basis points okukubhengezwe irhuluneli yale bhanka umnumzana Lesisha Kganyago. Oku kuthetha ukuba inzala ebolekwa abathengi ngoku ihlele ku-6.75%. Irhuluneli yale bhanki nguvimba uKganyago uthi baphinde baluhlaziyo uqikelelo lohlumo lezoqoqosho layo kutsho ku-1.3%. Basanxanguphela abahlali basePompini eMonti eMpuma Koloni njengoko izolo baye badilizelwa imizi yabo ngaphaya kwama-20 benganikwa enye indawo yokuhlala. Omnye wasetyhini nosele nenyanga ezisibhozo ekhulelwe ulele phandle phezulu egade impahla zakhe kwaye ngokunexhala lokubahleza belekele esitalatweni njengoko engenandawo yokufihla intloko. Ukanti iqela le-EFF kweli phondo lifake isicelo esingxamisekileyo senkundla nesiza kumanyelwa ngomso. Amaxhoba adilizelwe izindlu athi kudala efumana izigrogriso zokuba azodilizelwa nangona ingxaki yomhlaba abakhe kuwo isajongwe inkundla kamantyi eMonti. Sithetha nje aba bahlali abanamakhaya. Asinazo nendawo zolala. Eyona nto ibuhlungu ke ngoku ndikwinyanga yam ye-8. Ndiyazibuza uba ndingabeleka ndizawubeleka ndimthini lo mntana because izolo ndiphele ndibahambisa abantwana kuba ndiqomba abakwazi ukuhlala kule environment injeni because sine-2 days ngoku silala phandle singenandawo zolala. Nangoku bendileli phaa kula matrasi ubusuku bonke and ke ngoku akukho kulala because funeke sigade iimpahla zethu nazi impahla phandle. Imaterial ikrwatyaziwe phaa asiyazi ubana sizokwakha nolo gali sithi sizolakha sizalakha ngantoni because akho ndawo sithatha kuyo. Bendime apha emveni kwakaphume khona ndiyibukela i-TLB idiliza umzi wam. Khange ndikwazi uthini ndazibona izinyembezi sezihla njengamehlo. So usapho lwam fortunately ndiye ndazama ukuyolungisa ku-twin brother wam uphaa ngezantsi yena apha ebhongweni nefurniture yethu eninzi. Nangoku bendize apha kuba kukho abafana bendibaceba mabaqokelele bendisazojonga bona but ndifike bengekho ndakhaba ndicutha izinto ngokwam endikwazi uzithutha. Ukanti ilungu lombutho i-EFF lithi bekufanele ukuba kulindwe isigqibo senkundla kuqala phambi kokuba kudilizwe. They were supposed to wait for the court processes to be completed, but they realized that they were going to lose their case anyway because these people have been here for more than 10 years. So they realized they were going to lose the case. They decided to move in and demolish these structures so that by the time the court sits again on the matter, they will say, no, there are no structures there anyway. Why are we sitting here? That is the reason they moved in. And also because of the pressure they are getting from the white farmers around in the area, they decided to act. They are pressurizing John Steenhuisen to act. That is the reason they came and demolished this house against the fact that the matter is still in court. Kusenjalo, namhlanje kudilizwe amatyotyombe eNtabozuko eMonti. Abahlali basematyotyombeneni banyanzeliswe ukuba baphume baphele kwindawo yokulahla inkunkuma. Amatyotyombe aye antunyekwa ngomlilo ngabasemagunyeni. Akhange ke basixele bathathe izinto zethu basilahlela apha ecankwendlela nje banesibona zehlela ecankwendlela nje nezinto zethu zonke asinayo apho solala khona namhlanje. Kulindeleke ukuba iphinde ihlala inkundla kamantyi ngomso eMonti ukuze inike umkhombandlela kule ngxuba kaxaka.
Isebe lezothutho kuzwelonke likhokelwa ngusekela mphathiswa wezothutho uMkhuleko Hlengwa liye laphehlelela iphulo lokhuseleko ezindleleni eMbombela eMpumalanga namhlanje. Eliphulo kuqinisekisa ukuba amapolisa ayabonakala kwindlela ezinkulu zeliphondo. Isebe lezothutho kuzwelonke libambisene nesebe lezothutho kwiphondo laseMpumalanga namhlanje baphehlelele iphulo lokhuseleko ezindleleni ngelilungiselela iiholide zikaDisemba. Iphondo laseMpumalanga libe namanani aphezulu kakhulu okusweleka kwabantu ezindleleni kunyaka ophelileyo kwaye lithi lifuna ukunqanda loo nto kulona unyaka. That's why sisebenza mathima kula maholide ya December la. Sisiyende ukuthi uma kufika sivala la maholide sibe siyehlise kakhulu ngelinani leliphansi kakhulu tingoti letikhona emgwaqeni. Ukanti usekela mphathiswa wesebe lezothutho umnumzana Mkhuleko Hlengwa uthi abo baza kuthi baqhube bephansi kwempembelelo baza kulicula elandincamisayo. Abantu abazobenza izinto ezingafanele, abaphuza beshayela, abaphuza bahambe ngenyawo, abanemoto ezingekho esimweni, abanamathikiti abangawakhokhela. Uma uzazi ukuthi unecala noma unenjongo yokwenza into engaqondene nomthetho emgwaqeni kulindele ukuboshwa. Ukanti ke ngomhla wama-30 kule nyanga umphathiswa wesebe lezothutho kuzwelonke unkosikazi Barbara Krisi kulindeleke ukuba athi thaca izicwangciso zabo zokhuseleko abaza kuthi bazimilisele ngexesha leziyunguma. iChina ibhengeze inkxaso-mali yokuxhasa kwilinge lokulwa nedabi lwesifo sikagawulayo kweli kunye neenzame zokuphelisa esi sifo esinobungozi kwimpilo yoluntu kweli lizwe ngokusebenzisa inyathelo leminyaka emibini yenkxaso-mali evela kwinkqubo yezizwe ezimanyeneyo i-UNAIDS ngamafutshane. Umphathiswa wezempilo kweli ulamkele liphulo esithi lifike ngexesha elililo nanjengoko ibisihla imali yokulwa esi sifo sikagawulayo kunye nentsholongwane yaso i-HIV and AIDS. The financial support of $3.49 million US through the China Global Development and South-South Cooperation Fund comes at the right time when the funding for HIV prevention intervention is shrinking. Abequmrhu elimele imibutho yezizwe ezimanyeneyo kweli phulo i-UNAIDS ngamafutshane baliqhwabela izandla ilizwe laseChina bencoma intsebenziswano ekulweni esi sifo. We have the power to transform, and South Africa stands at the center of both these realities. Yes, South Africa burden of HIV is the world's largest. Ukanti nozakuzaku ilizwe laseChina uyalincoma eli loMzantsi Afrika ngenkqubela ekulweni esi sifo se-HIV noxa ephawula nemicelimngeni elisajongene naso. South Africa has made admirable progress in combating HIV/AIDS. However, the high infection rates among adolescents, young women, and the people who inject the drugs remain a concern. Le ndibano ilandela isivumelwano sangonyaka ka-2024 sokulwa nesi sifo phakathi kwequmrhu lezizwe ezimanyeneyo kunye nequmrhu laseChina, i-CIDCA ngamafutshane. Mamelodi Sundowns iyaqalisa nephulo layo lemidlalo yomjikelo wokuqala ye-group stages zetumente yendebe ye-CAF Champions League nalapho iza kwamkela iqela lase-DRC iLupopo FC kwibala iLoftus ePitoli ngomgqibelo. La maqela adibana okokuqala kwitumente ezinkulu kwilizwekazi Afrika kwaye aya kulo mdlalo imisila iphezulu emva kokuphumelela kwimidlalo yawo edlulileyo. Mamelodi Sundowns ayikabethwa nalelinye iqela lase-DRC kwimidlalo ye-CAF Champions League kwaye iphumelele yoli-11 imidlalo yayo namaqela ase-DRC kule tumente. Kwelinye icala iLupopo FC yabethwa kuyo yomihlanu imidlalo yayo ye-CAF eyayidlala namaqela eli kanti ke lo mdlalo uyaqala ngentsimbi yesithathu ngenjikalanga yangomgqibelo.
kakhulu ke Madikela noNcuthu ezindabeni. Ndiyakubulisa mbukelo wami ekhaya. Ndikwamkele ke kwiqonga lam leMozulu. Bethuna mna ngegama. Ndikuthabile ndiyinzwakazi yabathembu. Mvanje masijongeni ngokubanzi ke nansi iMozulu. Siye sivule ke msontsundu ekhaya siphawuleni kaloku iziganeko mvanje kuMzantsi Afrika ngokubanzi. Uyaqaphela kakhulu ke kumantla nomntla-mpuma wonke nje walo Mzantsi Afrika mandla phaya ke eRhawutini kumantla futhi kuNdlunkulu koTshwane ngexesha lasekuseni phaya. Bavuka ngamafu nendudumo ko 15 degrees. Bavale ke basoka usuku ngomso emva kwedinana sele kunetha kakhulu phaya kubaneka ngamashumi nje amabini akhatshwa sisixhenxe ngokubanzi imbukelo wami ekhaya amaqondo wakho ke aphansi naphezulu sivule ngephondo lokuqala ePhalo kaloku ephondweni nasempuma koloni ngamandla kwakhona ke futhi ke kumbindi nentshona yelaphondo indawo ezifana phaka koKaladokwe futhi ekseni futhi qaba ngamafu mpela phange nkwanka yomoya obhudla kakhulu ko 9 degrees ithi kwakhona bethu kaloku iMozulu kwelaphondo laphaya bethuna eFree State nelizinze ke kumbindi apha eMzantsi mpela pha kumantla lo futhi ko Welcome ngexesha lasekuseni futhi kusaduduma kubaneke kunethe ekseni ko 16 degrees kanti ke baphila kanje kwelaphondo lapha bethuna entshona koloni impela ke kwindawo eziphakameleyo zelaphondo njengapha kaloku Beaufort West ngexesha lasekuseni futhi ngo 15 degrees kuqonge kamandi naphansi inqomeni futhi ko Vredendal ngamashumi amathathu nje akhatshwa sisithoba ngomso emva kweni kanti ke hlabele mgama ngokubanzi kwelaphondo lapha bethuna ko Northern Cape ngamandla ke mbukele kakhulu ke ko Kuruman kumantla welaphondo futhi qaba ngamafu mpela ekseni ngelashumi elikhatshwa sisithathu kanti ke zebenjenje kwiphondo laphaya eNorthwest ngomso ngamandla futhi ke kumbindi welaphondo phaya koMahikeng ekuseni futhi kuyanetha phaya kuyathuthwa nezamvula ke zithe xhaxe ngamandla emva kwedinala ko 18 degrees nansi bethe kwakhulu kwimozulu ke ephondweni ke laseGauteng apho sikhoyo thina ngawo lo mzuzu impela ke kwincam yelaphondo phaya koJohannesburg Alexandra Germiston napha koSprings futhi ekseni kunganetha yonke lantsasa kufefe nje ekseni ko 14 degrees bukele ekhaya nyuka nam ngokubanzi kwelaphondo lapha bethuna koLimpopo ngamandla futhi ke kumazantsi indawo ezizinze kwimpuma yelaphondo phalaburwa neziphaluka yonke lantsasa futhi kusafudumeka mandi phaya ngelashumi nje elikhatshwa sisithoba wehle nam ngokubanzi kwelaphondo lapha bethuna empumalanga ngamandla ke kundawo eziphakama kakhulu kwelaphondo Middleburg kwasekuseni futhi ko 12 degrees naphaya eMalahleni kumbindi welaphondo kwasekuseni futhi amaqondo okutshisa phansi angu 12 degrees bukele ekhaya vuma ndivale ndisoke iMozulu ngephondo lokugqibela phaya kwaZulu Natal impela ke kumantla welaphondo phaya kwaPhongolo ekseni futhi ngo 18 degrees napha kwimpuma ko Vryheid kusanetha kufefe ekseni mna ndikuthanda kangaka xesha lemiyoli. Kamnandi mawethu.